Google reportedly owes the Kremlin $20 decillion US. That's about 35 Canadian. Now, what does that translate to? 20 billion trillion dollars. Dr. Evil wouldn't even say that. And just for context, the global domestic product annually, 110 trillion. Now, Google was fined for banning pro-Russian YouTube channels since Russia's invasion of Ukraine. Russia says the tech giant has to settle the fine or restore the banned accounts. おはようございます。マネコこと山根裕二です。今日はオーストラリア・シドニーから配信しています。毎朝グローバルトレンドニュースを英語と日本語のハイブリッド形式でお届けしています。まずは英語で、その後日本語で解説をしていますので、グローバルトレンドニュースと英語を同時に学べるチャンネルです。英語とグローバルトレンドニュースに興味のある方はぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。今日はロシアが Google に20デシリオンドルという天文学的な罰金を課したよという話です。Good morning, this is Yuji Yamane known as Maneko. Today I'm broadcasting from Sydney, Australia. Every morning I deliver global trend news in the hybrid format of English and Japanese. First in English, then I provide an explanation in Japanese. So this is a channel where you can learn global trend news and Japanese. At the same time, if you are interested in Japanese and global trend news, please subscribe to this channel. Today I'd like to talk about Russia fines $20 decillion to Google. Let it go. Russia fines Google $20 decillion. Russia has imposed an astronomical fine of 20.6 decillion on Google for blocking Russian state media channels on YouTube, a sum that far exceeds the world's total wealth and GDP. As reported by the Moscow Times and Business Insider, this unprecedented penalty, while unenforceable, symbolized the ongoing tension between Russia and the Western tech companies over content moderation and sanctions compliance. The astronomical fine imposed on Google by Russia stems from a legal dispute over the termination of YouTube accounts belonging to Russian state-run media outlets following Russia's invasion of Ukraine. Google blocked several pro-Kremlin and state-run media channels on YouTube, citing compliance with Western sanctions. This action prompted 17 Russian TV channels to file legal claims against Google, resulting in the court's decision to impose the unprecedented fine. The fine's calculated is based on daily penalty of 100,000 rubles, which is $1,025 that doubles every week. This compounding nature has led to the astronomical sum of 2 decillion rubles, or approximately $20.6 decillion. While the fine is clearly symbolic and impossible to enforce, it reflects Russians' frustration with Western tech companies' content moderation policies and their adherence to international sanctions. The Kremlin has called the fine symbolic and suggested it should prompt Google to pay attention and fix the situation. A decillion is an incredibly large number that varies in definition depending on the numerical system used in the United States and Canada. A decillion is defined as 1 followed by 33 zeros. However, in Britain, France, and Germany, the decillion is even larger, representing 1 followed by 60 zeros. To put that $20 decillion fine into the perspective, it far exceeds the world's total GDP, which is approximately 105 trillion. Google's parent company, Alphabet, reported a revenue of $307 billion in 2023, a minuscule fluctuation of the fine. The fine is so large that Kremlin spokesman Dmitry Peskov admitted he can't even pronounce this number. This astronomical figure underscores the symbolic nature of the fine, as it's practically impossible to pay and exceeds all the money on earth by many orders of magnitude. Symbolic nature of a fine. The 20 decillion fine imposed on the Google by Russia is clearly symbolic rather than the practical, serving as a political statement in the ongoing tension between the Kremlin and the Western tech companies. Kremlin spokesman Dmitry Peskov acknowledged the fine is a symbolic nature, stating it was filled with symbolism and should prompt Google to pay attention and fix the situation. The fine is astronomical size and underscores several key points. It demonstrates Russia's frustration with Western sanctions and the content moderation policies affecting Russia's state media. It highlights the limited legal resource available to Russia against international tech giants. It serves as a form of a political
theater, drawing attention to Russia's grievances on the global stage. It illustrates the winding gap between the national regulations and the global reach of tech platforms. Despite the impossibility of collecting such a sum, the fine represents Russia's attempt to assert sovereignty over its digital space and pressure tech companies to comply with its demands. Impact and response. The astronomical fine imposed by Russia has significant implications for Google despite its unenforceable nature. At Alphabet's recent shareholders meeting, CEO Sundar Pichai addressed the ongoing legal challenges in Russia, stating that the company doesn't believe these matters will have a material adverse effect on their financial position. This assessment aligns with Google's previous stance on the issue as reported in their quarterly earnings. However, the situation remains complex. Google's Russian subsidiary declared bankruptcy in 2022, limiting Russia's ability to collect any fine. The company has proactively filed a lawsuit in US and UK courts against the owner of the Russian TV channels, seeking to prevent them from pursuing legal action outside of Russia. Google continued to face mounting pressure from Russian authorities, with a court ordering the restoration of suspended YouTube channels or risk further penalties. These legal maneuvers highlight the intricate balance Google must maintain between complying with international sanctions and navigating the legal landscape in countries where it operates. The company's approach to this situation may set precedents for how global tech firms handle similar conflicts between national regulations and international obligations in the future. はい、日本語で解説していきたいと思います。ロシアが Google に天文学的な罰金を課したよという話をしました。ロシアが Google に課した天文学的な罰金は YouTube がロシア国営メディアのアカウントを停止したことに端を発しています。ウクライナ侵攻後、Google は西側の制裁に従い、プロクレムリン系のメディアを含むいくつかのチャンネルをブロックしました。この処置に対して17のロシアテレビチャンネルが Google を提訴し、裁判所が前例のない罰金を課す判決を下しました。罰金の計算と金額ですが、罰金は1日あたり10万ルーブルから始まり、毎週倍増する形式で算出されています。その結果、罰金額は、約2デシリオンルーブル、または約20デシリオンドルに達しています。実際に徴収できるわけない象徴的な金額でロシアの不満を示す意図がされています。でデシリオンっていうのはですね、10の33乗ですね、アメリカ基準でいうと。または10の60乗、これが欧州基準となっています。でなぜ、アメリカと欧州がこんなに違うのかわからないですね。20デシリオンドルは世界の GDP 約105兆ドルをはるかに上回っています。クレムリンの報道官もこの数を言い表せないとコメントをしていますね。罰金の象徴的な意味としては、この罰金はロシアが西側の制裁とメディア統制に対して抱く不満を象徴しているということです。国際的なテック企業に対する法的手段の限界も浮き彫りになっており、政治的なアピールの一環と見られています。デジタル空間における主権を強調し、企業への圧力を示す意図があります。で影響と Google の対応ですが、Google はロシアでの法的課題が財務に重大な影響を与えることは考えていないと述べていますが、複雑な状況が続いています。ロシアでの子会社が2022年に破産申請し、罰金の回収が難しい状況にあります。Google はアメリカ、イギリスの裁判所でロシアテレビチャンネルの所有者を訴え、ロシア国外での法的手段を防ごうとしています。この事例がテック企業が国際的な規制と各国の法律とのバランスをどのように取るかの宣伝になるかもしれません。はい、さすがですね。さすが恐ろしやです。またやりましたね。デシリオンとか聞いたことないですね。なんかポケモンで出てきそうな、名前ですね。はい、トリリオンぐらいまで聞いたことあるんですけど、その上は聞いたことはないですね。はい。さすがです、ロシア。はい。なんか逆にそこまですると気持ちいいですね。で、それで裁判で可決して、で、アメリカの Google は問題ないとは言ってるんだけども、ロシアにある、YouTube の会社も、ね、倒産させたりとか、アメリカとイギリスで逆にロシアの、ね、あれを訴えたりとかしてるってことは、真に、真に受けて対応してるっていう感じはしますね。はい。恐ろしやです。はい、雑談タイムです。今日は11月2日ですね。DY ビーチから配信しています。今日はですね、ちょっと天気が
悪く、風も強く、波も良くない感じですね。はい。波予報では今朝、いいっていう予報になってたんですけども、全然外れましたね。もう、こっちの波予報は全然当てにならないですね。はい。皆様、今日は土曜日ですけど、どういうご予定ですか？私はですね、これと言ってないんですけど、娘をチアリーディングにドロップした後、5時間ぐらい時間があるので、奥様と家のインスペクションに行きたいと思います。で、今日狙ってる地域はライドという、私が今住んでるチャツット周辺から、ちょっと西に車で20分ぐらい走ったところですかね。すごいね、いい場所なんですよ。大きなショッピングセンターもあるし、水辺本近く、大きなね、モナベールロードからつながる何ロードかわかんないですけど、そこのでっかい道があるので、ビーチにもアクセスしやすいし、40分ぐらいかな。で、そこからシティに行くには、車では30分弱かかるんですけど、ちょっとね、電車が通ってない地域なので、シティに行くにはバスでね、30分、40分かかっちゃうんですけども、我慢できる範囲かなと思います。で、そこはですね、新しいアパート、10年も経ってないようなアパートがいっぱい立ち並んでて、で、そこのね、物件がたくさん出てるので、そこの物件、ワンベッドルームプラススタディルームを中心にこう見ていこうかなと思います。4件ぐらい見れたらいいなと思っています。はい。でですね、そんな感じで、ゆっくりまったり、ハウスインスペクションをして過ごしたいと思います。それでは皆様、Have a good day!